Ad tgid mliḥ umi c-ufiɣ danitin a Zibuḥ. Wwiɣ-ak-ten lexburat, ijj d aɛeffan, ijj d aṣebḥan, ad ak-iɛjeb lḥal mara ɛawdeɣ-ak-ten a Zibuḥ. Yih, lla. Maɣa yih, lla? Yih, teɛjib-ayi a s-ǧǧeɣ rexbar ṣbeḥ, lla. Yih, teɛjib ca a s-ǧǧeɣ rexbar ssem. Manaya? La, g manaya ad ayi-tsamḥed a Zibuḥ, rexburat-nni arsqen ɣas lɛalaqa jar-asen, ixeṣṣ ad tinid yih. Ssiwer ay afrux, tesriḍ-ak. D manaya, rexbar aɛeffan, iwdan qqan-ax qa neccin d ibuhaliyen. I wenna aṣebḥan? D aṣebḥan dɣa ɣasen rḥeqq. Iwa ɛla ḥasab qa cwin teslagwaqex, lla d necc ɣari rexbar d jdid. Min d ak-iḍan, a zud teǧǧid a xuya Mḥemmed niɣ lla? Ijj d aṣebḥan, ijj d aɛeffan. Min d-tennid, ha? Yih, lla. Maɣa tesmud yih, lla g ijj n dwara? Maɣa yih, teɛjib a s-ǧǧeɣ rexbar ṣebḥan. Lla, ur teɛjib ca a s-ǧǧeɣ rexbar aɛeffan. La, git ad ayi-tsamḥed a xuya Mḥemmed. A s-d-nin rexburat ɣasen arsqen awya. Iwa ṣafi a Zibuḥ, ɛawed. Rexbar aṣebḥan amezgaru, ad ak-iniɣ ad ayi-tsamḥed, qa cek ad temted. Necc ad mteɣ? Yih. I ruxa ad ak-iɛjeb lḥal ad s-teǧǧed rexbar aɛeffan? Necc ad mteɣ, wa d ijj n rexbar d aṣebḥan i cek. Yih, a xuya Mḥemmed, mara temmuted, uxa texsar ya lmadra, ya tafuki teqci rḥal, ur d-tcekkid ci. Cek ɣak rḥeqq. Necc maca a Zibuḥ, mer ufiɣ ad tafeɣ ad ɛiceɣ ci ḥaǧa. Ad rnuɣ ijj n 60 sna, niɣ 70 sna, niɣ 80. Di tanitin ur zemmaɣ ad ak-iniɣ, maca necc amu twariḍ qqimeɣ 30 niɣ d 40. Wa mliḥ. Ddqayeq. Maca a Zibuḥ, zeɛma mimmi ɣa mteɣ necc, mimmi ɛad d ameẓyan, ɛad ugiɣ lḥubb, ɛad ur mrikeɣ. Muxas ɛad ur temriked ci? Ur ǧi ijj n dwara d-tennid qa tmerked d ijj n temɣart, ha? Min d-tennid ruɣ-anya? Yih, maca ur kis giɣ ci lḥubb. Iwa mi ur kis gid ci lḥubb, imi kis tmerked? Yih, nican g rweqt-nni ruɣ ay bu ccɣel. A Zibuḥ, ruxa tsemma necc lḥayat twariɣ-tt d ijj n tmesrayt, ixeṣṣa ad tɛicen iwdan, ad tɛicen ruḥuc, ad tɛiced xelli d cek. U g ijj n tmesrayt nniḍen, necc mimmi ɣa mteɣ, mimmi? Mimmi necc? Necc ɛemmas ugiɣ rɛib g ḥedd, siwa cek weḥdek d ci iwdan nniḍen. Iwa min ɣa k-iniɣ, kurij, kurij mux iga ruxa ad ak-iniɣ Allah iɛeḍḍem lajer a uma Mḥemmed. Ṣṣber waha. Qadiɣ ca a Zibuḥ. Maca ɣina, mimmi d aqa ad temted? Ur teggeɣ ci rryaḍa mux d as-teggeɣ necc. Necc aqi lmudda teggeɣ rryaḍa, ṣṣeḥti n lweqt mliḥ gira-neɣ, ya, ẓa. Iwa Zibuḥ, qa tafet-nni di tiǧin, yamman qa necc rryaḍa ssaɣeɣ-tt tenɛacin. Zeɛma teffeɣ-ak ammen? Maɣa cek ɛemmas ur tqeǧbed, aqa necc ɣa iḍennat sɣiɣ 60 iɣimiyen d 27 tceqlibat. Man tḥanut ma tessaɣed manaya? Ur ǧi bu d amnuzaḥ anda i tesɣed di tḥanut. Ad teṭṭfed bnadem, a s-tuced tinɛacin, a k-ig rryaḍa, rryaḍa-nni tegg-ak-tt i cek. Ɛla ḥasab d ifunasen n Hulanda ur iteẓẓgen ci. Ruxa Zibuḥ, iḍennat ira kkseɣ agi ijjen, nniɣ-as ad ig rryaḍa deg umkan-inu. Ur zemmaɣ cek ad tged deg umkan-inu? Ah, Mḥemmed, manaya yeffeɣ iɣra bezzaf. Xzar, iɣimiyen teggeɣ-asen 100 duru, ict ict. D azras 300 duru, d anḍwas 400 duru, d ci nniḍen. Ur tzemmared ad tessawid cwi g ttaman? La, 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 walu ay afrux. Ur s-ṭṭfeɣ ci. Immer sneqseɣ ci 50 duru. Tenqaman da yeɣran bezzaf. Waxxa, imir mi ɣa nebda? Necc a xuya Mḥemmed, amux twariḍ ixeṣṣ ad nebda rux. Leḥqac lweqt-nni nḍeyyeɛ, ad traḥ-ak zi lḥayat-inek cek. Tfehmed ay afrux? Yalla nebda akked ɛezzik. Waxxa, mux ma texsed. Ak-iɛjeb ad nebda s lpakiyat iɣimiyen? Cek waqila mux twariɣ a Zibuḥ d abuhali, mux as-ɣa necc g lḥala mi g-ǧǧiɣ rux, ad bdiɣ s lpakiyat n iɣimiyen. Mux as-ɣa, ad nebda s tlata, waxxa? Waxxa, mux ma texsed. Waḥid, tnayen, tlata. Skurci 300 duru. Ha 100, ha 200, ha 300. Ay, ci n ḥaǧa nniḍen? La, la, ṣafi. Hada uc, hada uc, aya. La. Hada d anḍwa n tnubaɣs. Salta. La, ṣafi. D anḍwa n pisu. La. D azrag ddimen. Nniɣ-ak la, Zibuḥ. Maraṭun. Maraṭun? Yih, ijj n marka n tazra. Yih, ssneɣ, maca maraṭun deg-s 40 kilumitr. Ah, yih, maca ad ak-ssawiɣ ci ḥaǧa. Siwa mara texsed deg icin 6 mitru neɣ 7 mitru. La, a xuya Mḥemmed. Maraṭun ixeṣṣ ad iqqim g 42 kilumitr, necc min d-ak-qqaɣ ad ssawiɣ g ttaman, maci g mitruten. Mecḥal mi ziɣ ad inqam? Trazid maraṭun, a taḥed ad tased, ma taḥed waha. 396, 397, 398, haya 400. Ikfa, mmuteɣ. Zibuḥ, bedd. Bedd. Ikfa. Ḥetta tamezwarut g lḥayat-inu teggeɣ 400. Ay, wa ḍiqeɣ ci bṣeḥḥtek. Ay, ay, Zibuḥ. Ay. Ssawaleɣ dagi-k a Zibuḥ. Zibuḥ, ur tǧi bu tsaɛet n yiḍes. Min din tegged, agi tmurt? Yallah, kka a nẓa, yallah. Kka Zibuḥ, kka bedd x iḍan-ik, kka. Axza mux teddured a Muḥ Ttaw. Uqack ixeṣṣ-ik ad tged rryaḍa, mux d as-teggeɣ nic. Mi teqqimed amman xa temmuted, temmuted. Ijmuɛ zunx-ak a Mḥemmed-nneɣ. Xa illa Allah yerḥem walidin, mara teqsded ad iyi-tejjed ṭasa n ssukar. Uɣaci. Ma ɣa mermi m-nniɣ lla, awd ɣir-a. A Mḥemmed meskin, lebda tnaqameɣ-t. Zibuḥ! Min dak yuqɛen a Zibuḥ? Ḍiɛet kka ssiwel. Akka ini min dak yuqɛen, min ccɣel? Zibuḥ! Jawjen tmurt, ssiwem cḥal n kilumitr, utit g tnayen, tneqqes zag-s waḥit, utit dagi nic. Ay. Min d-tennid? Ɣa yesɛa yemmut deg udfel, neqqim nesɛa, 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 nesɛa. Ur fhimeɣ walu. Acki allif-inu a Bukarzusiyu. Aḥ ad txedmed ccɣel-inek ma tegged alliyu. Mi xdit qawar s zznaqi tɣemriwin. Ayyo, nnan-nni. Zibuḥ, sfehmay. Ad tawḥeḍ? Lla, lla. Raja. Raja, a Si Mḥemmed, ya, raja, ṭasa n ssukar. Aqa Mḥemmed. Aqa Mḥemmed, a widi. Axdem, manaya ssukar i ufiɣ da nitin nniwa. Ana ya Mḥemmed, acni ak ijj ṭasa n ssukar, wa, ya weddi. Yah, ssneɣ. Maca necc rezzu d amucceḍ xi necc tekmer. Ḥuma ɣa tɛeṭṭaḍ cwa yuɣa yettis, da tawi di ṭast-nni di qa. Ijj ṭast n ssukar. Ṣafi, ad tawḥeḍ? Yah, yah. Maca ma twariḍ xi necc tniqad wezziɣ ktar di 40 kilu. Wezma teksiɣ cwaḥ di mux sɣaya. Manaya ur tǧi bu d amnus. Zibuḥ, cḥal ma zid butti xunca s ukilu? 50 duru kilu, kilu. Iwa, myemmen anẓa, newwet 50 gi 50, raja ci ḥaja, raja. Waxxa, anẓa rux. 50, anuɣ-as 40, zaid 0, zaid cḥal tazzer, zaid rehrik n ssukar, awt-it gi Zibuḥ, zaid Zibuḥ nniḍen, assenqes zag-s tnayen, assenqes cḥal deg-s n tfettutin, awt-it gi 2 ṭṭarin, assufuɣ-d 2 dqayeq. Ya sseɛd aqt-ak a Zibuḥ, ad am-inqam manaya s baṭel. Nniɣ-ak a Mḥemmed. Ini-d ay afrux. Ay afrux. Qadiɣ-c, qadiɣ-c bezzaf. Awra jmer lmuckil iselman iɣran wa. Nniɣ-ak, ur ǧi ɣelṭeɣ g leḥsab? Yah, ɣelṭeɣ gi ci n 60 duru, 70 duru, walakin tenni-yi jid propine xef-inek. Ac tenfeɛ cek. Waxxa ay afrux, waxxa. La, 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 la. Raja, raja, raja. Cuf a Mḥemmed, necc wa mi d-usiɣ danitin, ufiɣ Zibuḥ iwweḍ danitin, twariɣ-t immut. Ameqtul-u, usmen ma iksin ci ḥaja. Yah, Zibuḥ iḍɛef ci ḥaja. Lmuckil-ines netta ur teggi rryaḍa mux d as-teggeɣ necc. Lmuhim, waxxa, man wa mi iga, wa mi ntuzem, ma icuzem, wa tnejja deg-s 40 kilu, 50 kilu. La, la, netta ur iksi ci. D necc i ɣa iksin. Mara men waxxa. Ick trajiḍ ad x-d-awin tibriɣin ma? Xu ǧasin icemtex wa mi ksezgwaɣ txarus. Cek ɣa-k lḥeqq. A Mḥemmed, a Mḥemmed, ur ǧi d cek i d necc i ɣa iksin? Min d wi twari teggeɣ rux? Ur fhimeɣ ura d ijj lɛaf. Ixṣṣa ma ddur d teḥḍir ya tɣaz d jdid. Ick a Zibuḥ, ur tessineḍ waxxa mux as ɣa tged ad teksid xi necc taweɛru? Yah, a Mḥemmed, maca. Twariḍ a dejjat, ama rryaḍa d nqayd lemliḥ. Bnadem, rryaḍa d ccḍiḥ. La, la, ṭṭef-it markent ɛawed. Raja, raja, sgad wis. Qadac. Bra jmir, lmuckil iselman ɣran wa. La, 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 la. Raja, Zibuḥ, raja, ur zemmaɣ ad k-semḥeɣ ad teksid g ṣṣeḥḥet-nni mi k-ttwariɣ. Aqc ḍɛif, ejjani ad ksiɣ nnit, nnit i ɣa iksin, ur ksiɣ ci wala guz gabri. Wa myemmen mux as ɣa tged ad tessiḍ ddat. Ur ǧi d ccɣer-ik, ad ksiɣ waḥdi, ala guz gabri, beɛd ma. Ɛṭawha, ṣafi? Raja, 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 raja. Ac ma wwiɣ ad ddat-inem. هيا، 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 هيا.